tini srang shalo haino hai PWD department ni samung hamya khlaimani mampli srai keno kasawi phaikya 45 Komalpur Bekhasteni Sri Rampur amchayo kaisa katal lahar eba kaisa katal lama ke slamjagei tongmani phiaba 45 Komalpur Bekhasteni PWD ni engineer kaham ke naikol yani bagai contractor rok omhai khlai samung khlai klangmani tini srai keno mampli kasawi phaikya samung khlaibe bisi jora keduk tonglia abo baino kaksawi tongkha olahar eba olama yagulo a amchaini lukroni khukti tamosaka khnawi naidi mane obagi khemani obagi kho eba ke tesa mane bonno complain mar nete ber khanya ne bagai sungobani mane chance nai te ber khanya bagai chung to sob সময় নগৈ tongmano nugui tongo hokol jagano je amage duplicate samungklai bok to rang tamingei aboto public ni hamkrai ni bagai si dofani hamkrai ba lukurong ni hamkrai ni bagai si gei brok jamage duplicate samungklai man ngobo lukurong tam ko kasang mo angko kasanam songo nai do je jaga mane edesi jaga gaw jaga no bok duplicate kam khayo nge je jaga mane tanani wansani ebake wansan jaga general area bo khai area lo khai o jaga brok mane special ke khayo ek prali paima pole ate ek prali mo ta phone ek prali be kha ta bo tel dinani bon kun chance kori kha tel lili ai sao nge bon bon nong ko nai mak na mo kun lut dang khanang nai ati mo lut dang kha ba jong abon bagai mane parbing thane kia mane koi mungsano joto no mane joto nai ngono kam kai lioi kalana bagai cha chang bagai ngete gaisa acha borok je edisi area hingkai borok jamake samung khlayo ngai general area hingkai borok je kaham kai samung khlayo amo tamo kok kachang bachong rau tiprasa area hingkai borok samung sitra khlayo ba general area hingkai borok kaham kai khlayo ba tani borok khlaina nang abo to tam ne bagai khena khabo mane brok nom bujin manu brok abo hingkai tiplasa hingkai brok sangne do jara tiplasa area hingkai duplicate khekrango mane bong dok hani jaga general ngo khai brok khai ka khai krango bong dok han bagai ka brok ka khai chino ta khai bo bagai khai krang hada tako bo area be khobjak omo hingkai Komalpur Sirampur hingkai takon bo mungki sai kan anbu ke jiten de bol acha yang saga thangai to national highway rama hingkai am khai bo area thamai bo route omo omo yang sing phai kai yam to dura lu don la go yang sing phai ka ambaso posting wi mo ambaso dolom dang man hambai